Jeremy, sa oled nii hilja väljas. Kas tuled töölt? Mis see oli? Mis see on, Jeremy? Kutsume autopatrulli. Sõbrad, ma tean, et on hilja ja et te olete valmis koju minema. Aga meil on tõsine probleem. Jeremy oli töölt koju minemas, kui hirmutav kuju imelike silmade ning luugere näoga tuli all eest välja. Kas te saate aidata? Hästi! Kiirustame! Jeremy, autopatrull on siin. Nad uurivad selle müsteeriumi välja. Olgu, juhata nad sinna, kus sa viimati seda kummalist kuju nägid. Jeremy, kas sa oled kindel, et see koht oli siin? Siin ei näi midagi olevat. Võibolla on see nüüd läinud. Ütle Mätile, mida sa nägid? Läbipaistvad silmad, luugere nägu, imelik müts. Hektor saab õhust otsida ja näidata valgust, et näha, kas keegi on seal. Jeremy, luugere näoga kuju on läinud. Matt, kas sa leidsid midagi? Kas see on värv? Mis sul seal on, Frank? Kas olete müsteeriumi lahendanud? Oi ei! Jälle see müra! Midagi on tulemas! Nüüd on neid kolm! Heldeke! Miks sa naerad? Kas see hirmus polegi? Pole midagi karta? See on Tom, Baby Tom ja Baby Amber. Nad on värvitud surnute päevaks, surnute tähistamiseks. Sa ei suutnud Tommist aru saada, Jeremy, kuna tal oli pealuu hambad suus. Müsteerium lahendatud. Aitäh, avi eest, autopatrull. Tom vabandab, et ta sind hirmutas. Head aega. Näeme järgmine kord. Autopatrull. Hei, Flavi, see on ikka väga raske koorem, mida sa vead.
Kas oled kindel, et sellega on ohutu üle silla sõita? Flavi, võibolla pole see piisavalt tugev. Oh-oh! Tundub, et see koorem oli silla jaoks liiga raske. Ja nüüd oled sa kinni. Kutsume parem Mäti ja Franki sulle appi. Hei, semud! Meil on teid sillale appi vaja. See kukkus kast ja ootab Flavi raske koorma tõttu kokku. Ning nüüd on ta kinni. Lisaks ei saa silda ületada ka kraana Charlie. Flavi, ära muretse! Matt ja Frank on nüüd siin. Ja tundub, et neil on päästeplaan olemas. Flavi, enam ei lähe kaua. Hildeke! Tundub, et Flavi on ka Mäti ja Franki jaoks liiga raske. Frank, kas sul on mõtteid? Loomulikult! Meil tuleb Flavi koormat vähendada ning alles seejärel proovida ta sillalt ära tõmmata. Aga kuidas? Hea mõte! Charlie, kas sina saaksid seda teha? Tundub lihtne! Üks! Kaks! Kolm! Neli! Viis! Nüüd peaks Mätil ja Frankil olema palju lihtsam Flavi katkiselt sillalt ära tõmmata. Flavi, see töötaski! Te päästsite Flavi! Oot! Äkki saame neid materjale, mida Flavi vedas kasutada uue silla ehitamisel! Charlie, kas sa arvad, et saaksid sellega hakkama? Mitte veel, Charlie! Esmalt tuleb blokid paika panna! Just nii! Pane esmalt blokid paika! Nüüd on aeg mõned metallihed blokkidele laotada.
Hästi tehtud, Charlie! Sa ehitasid uue silla! Suurepärane meeskonnatöö! Kõik on taas ohutu ning meil on kuni uue silla valmimiseni asendus olemas. Varsti näeme! Autopatrull! Hei, Bobby! Hei, Henry! Täna on kaunis päev kala püüdmiseks! Oo, tundub, et Bobby näkkas! Vaata ette! Oi ei, Bobby! Kas sinuga on kõik korras? Hea idee, Henry! Helistame meie autopatrulli sõpradele ja kutsume nad appi! Hei, sõbrad! Bobby sai viga ja ta hakkab uppuma! Kas te saate aidata? Me oleme järve ääres! Lähme kiiresti! Kiirustage, sõbrad! Autopatrull! Jumal tänatud, et te siin olete! Mis me tegema peaksime? Ma viin juba vaba. Hea idee, Matt! Kui me Bobit kiiresti kaldale ei saa, siis ta upub. Hector, Frank, kas te saate Bobi kaldale tõmmata? Bobi, proovi Hectori küljest kinni saada. Ära muretse! Proovi uuesti! Just nii! Sa said sellega hakkama! Hoia kõvasti kinni, Bobby! Frank kasutab oma jõudu ja tirib su kaldale! Sa saad sellega hakkama! Oi ei! Ära muretse! Hector saab nööri tagasi! Hector, veel üks kord! Vinge! Hea töö, sõbrad! Olgu nüüd! Just nii! Natukene veel! Sa said sellega hakkama! Oh.
Sul on õigus, Matt. Me peame Bobi linna viima ja ta ära parandama. Vähemalt on olukord nüüd ohutu. Suurepärane meeskonna töö. Head aega! Head aega, sõbrad! Varsti näeme! Hei, sõbrad! Lõpuks ometi on suvi saabunud. Kas te olete selle üle õnnelikud? Vaata ette! Mis see oli? Tundub nagu veerõhk kanalisatsioonis oli liiga tugev ja see pani hüdrandi välja hüppama. Kutsume autopatrulli appi. Hei, autopatrull! Ma nägin, et te vaatasite pealt ja märkasite, mis juhtus. Lähme sinna ja aitame Tommi ja Tysonit. Mis on, Matt? Paneme kõigepealt Tysoni rataste peale. Aga kuidas me seda teeme? Tom ütles, et ta saaks oma buksiirimise konksu kasutada, kui ta vajab abi. Frank, Matt ütles, et sa saaksid oma redelik kasutada Tommi aitamiseks. Nüüd me peame selle lekke peatama. Eks ole, Matt? Tyson, Matt ütles, et nad lähevad Tommiga olukorda uurima. Sina jää siia ja keela autodel lähedale sõita. See on suur merekap, mis kinni jäi. Me peame selle ära võtma. Tom, kas sul on ideid? Kas sul on õli kaasa võetud? Me saaks seda kasutada, et aidata merekarbil läbi pääseda. Olgu siis! Matt ütles Hektorile, et ta võtaks õlikanistri ja valaks selle merekarbi peale. Ma loodan, et see töötab. Jaa, see töötas! Hästi tehtud! Tom, õnneks oli sul õli kaasas. See peaks kanalisatsioonis rõhku vähendama. Lähme tagasi autolinna. Rõhk on ühtlustatud, aga meil on ikka veel see veeloik. Mis me sellega peale hakkame? Sinu paak on tühi ja sa saaksid vee ära imeda. Mis sa arvad, Matt? Olgu siis, teeme selle ära.
tööd, Tsum! Nüüd näeb see täna välja samasugune nagu enne! Aitäh, abi eest, Tyson! Head aega! Nautige sube! Hei, Christopher! Hei, Steve! Teiega kohtume hiljem. Äkki siis, kui tsement on juba kuivanud. Ma loodan, et need beebiautad ei sõida värskesse Christopheri tsementi. Hei, lapsed! Olge ettevaatlikud! Ärge paanitsege! Me peame teid tsementist enne selle kuivamist välja saama. Hästi! Teie sõbrad läksid autopatrulli meile appi kutsuma. Lapsed, üks haaval. Ärge muretsege. Mattil ja Frankil on plaan. Lapsed, kõik on korras. Autopatrull tuli teid päästma. Sõbrad, mis plaan teil on? Pritsime tsementi veega, et see uuesti vedelaks muutuks. Matt, mis sa järgmiseks teed? Loodan, et sa oled piisavalt tugev, et lapsed tsemendist välja tõmmata. Wow! Kui tugev! Hästi tehtud, Matt! Pisike! On aeg siin puhtaks pesta, kuni Matt su sõpra päästab. Matt, sa suudad seda! Hästi tehtud! Hei, siit tulevad Christopher ja Steve! Christopher! Frankil on õigus, sa ei pea muretsema. Lastega on ju kõik korras, kuid äkki peaks teine kord mõned hoiatavad sildid välja panema. Aitäh vabanduse eest! Matt ja Frank panevad tsemendi ümber mõned koonused, et sa saaksid oma tööd parandada.
hea kui uus. Palju parem!